bas pengarap-arapNdu, bas alu enda, bas berngi enda, rudung ku Tuhan Bapa. Bapa, i bas berngi enda Tuhan, kami i bas PJJ Tiatira, guna nengkapi rangkamen si wari si peempatken, pekan-pekan kami bas GBKP si mamani enda Tuhan. Kam si masu-masu i bas kegiatan enda Tuhan, ala gelar dalam kami mehuli, bage pe man pendeta kami si maba renungen, Kam si ngalap-ngalap ia, Kam si masu-masu ia i bas renungen enda Bapa. Enda Bapa, Bapa kami Tuhan, iserahken kami i bas gelar Anak Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibengketi pekan kebaktin keluarga GBKP wari si peempatken enda alu tema, Jabu si Ngenanami Pemere Dibata. Amin gia i bas paksa enda kita nggeluh i bas adaptasi kesemalen baru erkite-kiteken COVID-19, la ngurangi pengejamenta kerna kekelengen Dibata kempak kita kerina. E maka marilah kita kerina alu dem keriahen ukur, kita jumpa ras Tuhan dingen ipermuliaken Ia arah kebaktinta enda. Mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami tetap Kam, Tuhan, gedang-gedang geluh kami. Ngataken bujur kami ku Kam. I bas wari enda enggo banci bengket kami ku bas ingan enda, alu dem kejuah-juahen erkiteken Kam tetap nemani kami. Erpengarapen kami, Tuhan, i bas genapen kami kebaktin pekan keluarga kami wari peempatken enda. Iendesken kami ku bas tanNdu kemahenNdu pendeta kami si maba renungen i bas wari enda. Pasu-pasu Tuhan kerina persiapen si enggo ilakoken, bage pe kata si isehkenna man kami kerina bas perpulungen, rehna bas Kam nari. Tek kami, o Tuhan, adi Kam tetap ras kami, kerina enda banci erdalan alu jadi termulia gelar. Enda toto sembah kami, Tuhan, iendesken kami man baNdu. Arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Puji Tuhan, rende kita, arah kita ende-endenta nomor 205, ayat 1. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage sibenaken ku bas kebaktinta, Petum Salem, Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin. Invocatio, keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbahanca daging kertang, tading tulan. Kuan-kuanen 17 ayat 22. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 199, bagin pemena ras pedua. Kekelengen Dibata la lit sibarna man banta kerina. Kupuji Ia erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man kalak si erkiniteken kempak Dibata, tuhu mbue kal ialokenna pasu-pasu Dibata. Tuhu kal igejap kami kekelengen Dibata si tetap ras perkuah ateNa si seh ku jabu kami. Bahanlah pusuhndu bersih man Tuhan, gelah tetap siidah uga belinna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Marilah sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat 1 ras 2. Pengakun ras pengalemi dosa. Dibata si erkuasa tetap nehken pasu-pasuNa man kerina jabu-jabu kalak si tek. E maka tetaplah tambahi kinitekenta kerna pengaturken Tuhan kegeluhen jabunta, maka sikap dingen mehuli kerina. Mekatep denga kami lupa kerna pasu-pasu si ialoken kami e me si mehulina idur Dibata nari. Ndekah denga kami sangsi nandangi pemere Dibata man kami. Pusuh kami pe ndekah nungkun uga nge kali e, asangken notoken kerna sura-sura kami dingen dalankenca. Iakap kami, nge sedekah enda kami labo perlu natoken kegeluhen keluarga kami, sabap kami nguda denga. Bage me belinna keleng ate Dibata man banta. E maka marilah sipekena-kena kegeluhen kinitekenta kempak Dibata, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata. O Bapa, alemilah kerina salah ras sempak kami si sedekah enda. Mbelin denga kesangsi kami kerna kuasaNdu. Mekuah kal ateNdu, Bapa, alemilah kami. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si Kulakoken erkiteken bagi kin biakKu, lanai pe Kuinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken kerina kita enggo ngakuken dosa-dosanta alu meteruk ukur kempak Dibata, tek kita ialemiNa, e maka marilah sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 110 bagin si pemena ras si peteluken. si buat i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32. E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari, enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana. E maka kiam ia ngayakisa, idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken bal-balku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina janah sepatui ia. Jenari gelah sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sabap anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak, isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sabap agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah, enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdegal, janah kenca ia mulihken minter igeluhndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku janah kerina erta-ertangku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sabap agindu si nai enggo mate, genduari enggo mulih, enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngeranalah Kam, Bapa, i bas berngi enda, kami ngelakoken ungkuten kebaktin, Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken. Pake kemehenndu lako nehken katandu, pasu-pasu kerinana perpulungenndu si ngalokenca. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata i bas Pengerana 3 ayat 12 seh 15 enda menjadi renungenta. Bagenda Kata Dibata. Kueteh maka la lit si terulin man banta sekatan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi. Nai pe enggo me jadi, Dibata nge si njadikenca. Kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka mulihi, pagi mulihi. Si jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta. Syalom, senina dingen turang perpulungen Tuhan. Jabu si ngenanami pemere Dibata, enda me si jadi tema renungenta i bas wari si sendah. Senina dingen turang, kam, aku, mungkin kerina kita, ersura-sura segelah ipasu-pasu Dibata. Agar supaya Tuhan memberkati kehidupan kita. Tetapi i bas Pustaka Si Badia ngataken, e me kap sada si la mehuli adi lit sekalak manusia, ntah pe sada jabu, sada bangsa, ipasu-pasu alu kebayaken, ipasu-pasu alu erta, pangkat si meganjang, ipasu-pasu alu kemulian, tapi la ipasu-pasu alu kengasupen guna ngenanami kerina pemere Dibata e. Enda sada hal si la payo. Lit manusia melala pasu-pasu ibereken man bana, tapi la ngasup ia ngenanami pasu-pasu e. Senina ras turang, aku pernah ngerana ras kalak perbapan. Perbapan enda ia enggo banci kataken bayak. Rumahna galang, mobilna melala. Janah ia sada perbapan si ngalo-ngalo kami rusur asum RPI ku sada kuta ndai, kutana. E maka ningku man bana, gua erbengkila ka aku, gua kila ma sikap kapndu geluh enda, ningku. Gua maka bagenda jadina maka kerina lit bas kam. Idah pe luar biasa pasu-pasu Tuhan man bandu. Reh nina, "Payo permen, payo pendeta. Adi kuinget nai waktu susah denga, dahinku pernah nangkih batang tualah, nitisa, ras ndayakenca naik sepeda, sepeda si dekah, erdalan. Baba ku tiga, puji Tuhan, adi bas tengah dalan lit si nukursa, kurang beratna. Tapi adi kuinget marenda pendeta waktu aku susah, kai pe banci kupan. Kai pe banci kupan. Adi berat aku, kai pe banci kupan. Tapi kepeken la terpan aku." Tentu kai penyebabna nina? Sebab ban serana asum si e la tertukur aku. La kai pe banci kupan. Mberat aku enda mberat banci. Tapi la terpan aku erkiteken la lit duitku nukursa. Tapi genduari menem-menem seri saja, pendeta. Idahndu kai pe lit bas aku, la kekurangan, berubah asa geluh si marenda. Tapi gundari kai ka pe la banci kupan, tetap pendeta nina. Kai maka bage nindu? kilaningku, sebab adi genduari kai pe berat aku, banci tertukur aku. Gampang kuakap nukursa. Tapi tetap la terpan aku, engkai maka bage? Sebab enggo pantangen bas aku, nina. Enggo pantangen, pan longok-longok ntah BP ka, banci ka naik tensi, nina. Ya, pan sop, banci ka kumat rematik. Ya, pan siah la derek terpan, padahal lanai masalah guna nukursa. Lanai ternikmati. Enda kukira banci jadi erkiteken kurangna marenda aku njaga kesehatan guna tuntuten kegeluhen. Enda nina i bas percakapen enda. Turang dingen senina perpulungen Tuhan, menikmati pemere Dibata i bas doni enda, enda merupaken karunia Tuhan. Nina Pengkhotbah 5 ayat 18, suatu kemalangan bila tidak bisa menikmati sesuatu yang kita peroleh. Hidup anak-anak Tuhan lit i bas sada lingkaren. Lingkaren e ikataken anugerah. Melala kita kalak Kristen rajin beribadah, banyak memuji Tuhan, tapi hatinya selalu kecewa. Banyak kita yang mengeluh, hati yang tidak pernah puas, hati yang tidak pernah menikmati anugerah. Orang seperti itu, nina Pengkhotbah kuat Pengerana 5:18, adalah orang-orang yang malang. Jadi mari, jangan kita mau menjadi orang yang malang. Tetapi kita mari menikmati kai si lit i bas kita. Jangan lihat kelebihan orang lain, tapi lihat kelebihan kita, sehingga kita mampu bersyukur kepada Tuhan. Kerina jabu ngasup ngenanami pemere Dibata. Tidak membandingkan keluarganya dengan keluarga yang lain, tapi bersyukur atas anugerah si ibereken Tuhan man banta. Bage me nandai bas Pengerana 3 ayat 12 seh 15. Bahwa i je nuriken maka kita iajuk guna ngenanami kegeluhen si ibereken Dibata. Ola timai menikmati hidupmu besok atau lusa. Mana tahu besok atau lusa kita sudah dipanggil. Tapi nikmati sekarang. Present tense. Ya, now, sekarang. Nikmati itu. Apa yang kita miliki sekarang, nikmati itu. Menikmati dengan mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi, nina ndai, nanamilah kegeluhen si ibereken Dibata. Jangan banyak mengeluh. Keluar dari keluhan-keluhan, keluar dari kekhawatiran-kekhawatiran, ketakutan-ketakutan. Hari esok ada ketakutan sendiri, kekhawatiran sendiri. Hari ini kita bersukacita. Haleluya. Mari kita menikmati hari ini. Kai si banci sinikmatindu i bas jam pagi-pagi ndai asa genduari? Ingat. Dan itu akan membawa kamu kepada senyum ceria yang sungguh baik. Si peduaken nina, ayat 13, kerina si cariken kita, si panken kita, si inem kita, ras kerina si aloken kita, e me pemere Dibata. Pemere Dibata pasti labo seri. La seri. Tuhan la pernah mereken seri pemerena man manusia. Ingetndu saja, kalak si kembar saja berbeda tubuhna 1 menit saja, pasti ada absolutely perbedaannya. 100% sama. Karena memang itu adalah kehendak Tuhan, tidak ada yang sama. Kerina pemere Dibata, lit pemere Dibata man keluarga si A bagenda, keluarga si B bagenda, keluarga si C bagenda. Lit pemere Dibata man keluargandu bagenda, keluargaku bagenda, pasti berbeda. Tapi kerina pemere Dibata. La lit la. Janah i bas pemere Dibata e, kai si pan kita, kai si cariken kita. Enda sinem kita, sialoken kita. Nina ndai ayat 12, mari sinanami, uga sikapna. Adi ngasup kita i bas sigejapken pemere Tuhan, si pagit e pe ngasup kita ngenanamisa alu tes yang baik. Ayat 14 ikataken, manusia la ngasup ngkurangi ntah nambahi kai si enggo ibahan Dibata. Enda nuriken maka manusia la banci lang arus erkemalangen man Dibata si erkuasa si rasa lalap. Pindo man Tuhan. Kai si perluken kita? Nina Tuhan i bas kitab Injil, "Pindolah, maka ngalo me kam. Daramilah, maka idatndu. Tuktuklah pintun, maka ibukaken man bandu." Jadi man Dibata saja kita ernalem. La perlu kita mbiar. Perik si kabang pe la pernah kekurangan pangan. Ya. Apeka kita ibereken pemeteh, ibereken kengasupen, talenta. Asal kita nggit, la lit kita si banci kekurangan. Janah Dibata enggo ngaturken kerina paksa-paksa sue bagi peratenNa. Janah em si mehulina. Seh maka alu bage, si perluken kita e me ernalem man Dibata. Uga ndai i bas kitab Ogen ituriken sekalak anak si bene, si lawes nadingken bapana. Ya. Janah i bas ia lawes, inikmatina memang, tapi konsep menikmati si ibereken bapana man bana kurang tepat. Engkai? Tertulis i je kata berpoya-poya. Berpoya-poya merupakan sada kata yang negatif yang tidak boleh kita lakukan, siapa pun itu. Melala pe bas kam, pitu keturunan la keri, tapi adi berpoya-poya kam, itu suatu hal yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Jangan kam nanti, karena melala bas aku, berpoya-poya kam, la lit batasna, ola keri bagi anak bene ndai, nakan babi jadi panganenna. Tidak boleh seperti itu. Tetapi, ya, i bas ngenanami pemere Dibata, ya, si batasi ka, ola keri bage ningen, kai pe si pan, ya, turah pinakitta. Tapi si penting, ya, uga kita ermeriah ukur, ngelebihi kerina pangan si lit, e me bagi nina ndai i bas Ogen ndai, ergan kepeken keluarga. Ergan kepeken anak asang kerina, em si lit i bas konsep sekalak bapa ndai. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, seh maka bapa ndai reh anakna ndai, kai si idah i bas ia, hati yang gembira, senyum, sukacita. Idakepna anakna ndai, lebih asa si enggo keri ban anakna ndai, tidak masalah kepada dia. Karena apa? Karena sukacita yang sungguh besar itu. Ya. Keriahen nina ndai i bas invocatio, keriahen e desken tambar si mereken kejuah-juah. Maka meriahlah ukurta i bas situasi kecibal genduari i tengah-tengah jabuta. Isingetken, ukur serbut erbanca daging kertang, tading tulan. Alu bage, marilah kita tetap erkemalangen man Dibata. Bersyukur atas pemere Tuhan, karena pemere Tuhan itu di dalam kehidupan kita, i bas jabunta, e me anugerah Dibata. Jadi kita ngasup mensyukurisa, Ngasup kita mengelola, memanage semua itu, maka la persoalan man banta. Apalagi di tengah-tengah pandemi COVID-19. Kerina jabu ngasup ngenanami pemere Dibata. Bicara gia bagi si la bagi ukurta. Adi ersada jabu, ya, lit suatu, apa namanya, penyesuaian keadaan. Adi marenda langa COVID enda, banci denga kita tiap minggu lawes, gawah-gawah, kujah kujenda. Tapi bagenda COVID, si tahan lebe kerina, panganta pe mungkin lanai bagi si marenda, lalap kita marenda ndarat, enda enggo siaturken, si manage kerina. Dan itu tetap kam suka syukuri, harus dengan sukacita. Ya, turah kemalemen ate man banta kerina. E maka, turang dingen senina, marilah siajuk jabunta guna bersyukur kepada Tuhan. Jabunta jadi jabu si nggejapken pemere Dibata, amin uga gia si jadi, ntah la gia bagi ukurta, kita tetap ngerebakken diri man Dibata. Amin ras kita toto. Pasu-pasu kataNdu enda, Tuhan, jadi gelemen man kami gelahna i bas situasi si kugapana pe, jabu kami tetap ngasup ngenanami pemere Dibata. La kami jungut-jungut kelesehen, tapi bersukacita, ermeriah ukur. Sebab Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita tedis lako melasken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersikap kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaku ku kayu persila, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke bas mate nari, nangkih ku surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, rana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam persembahen. Marilah sisehken persembahenta man Dibata, guna petetap ukurta nehkenca, bagenda me kata Dibata si jadi palas man banta i bas Masmur 54 ayat 28 nina, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu dingen ngataken bujur man baNdu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Iherta nehken persembahenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 354. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur ku Kam, sabap gejap kami tuhu-tuhu lias ras keleng ate Tuhan tetap njai kegeluhen kami. Enggo ibenaken kami, o Tuhan, janah enggo ibenaken kami pe kataNdu i bas kebaktin pekan keluarga wari peempatken enda. Tuhan, malem ate kami. PegegehiNdu kami arah kataNdu, si isehken kemahenNdu pendeta kami, inti mata. Maka Tuhan, ergegehna kami, perpulungenNdu kerina sibelang-belang GBKP Simpang Maren enda khususna pe. Kerna sukna kami ndalani wari-wari kami, tapi kerna pentarna kami ngangkaiken sura-sura Tuhan i tengah-tengah geluh kami. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi persembahen si enggo ipepulung kami i bas kebaktin keluarga wari peempatken enda. Meriah kami ukur kami, Tuhan, asa gegeh ukur kami lit pe, ipersada kami ari kami enggo pepulung persembahen, jadi persembahen kami ku adepenNdu, guna pebelangken beritaNdu i tengah-tengah pertibi enda. Pasu-pasu, o Tuhan, persembahen kami enda, Tuhan. Jadilah ka enda persembahen si meriah janah ateNdu, janah erguna enda, Tuhan, guna pebelangken beritaNdu i tengah-tengah gereja. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami man kerina jabu-jabu ngawan perpulungenNdu, khususna kami sebelang GBKP Simpang Maren enda. Nggejap kami, Tuhan, uga belinna pemereNdu nandangi kami kerina, arah kerina dampar geluh kami. E maka ngasup min kami ngenanami pemereNdu si mbelin e. Arah bage-bage pemereNdu, Tuhan, nandangi kami geluh kami. Kerina ngawan perpulungenNdu, kerina kami perpulungenNdu tengah-tengah Simpang Maren enda, Tuhan. Tuhan, tetap ukur kami kerina. Amin mate, Tuhan. Erbage tantangan i bas masa pandemi COVID-19 enda. Imentasi kami, Tuhan, i bas rencana wari-wari si mehuli, i bas semangna enggo me tek kami. Gelah banci enda, Tuhan, salang sai kerna pandemi enda. E maka meriahna kami, Tuhan, i bas kerina ngenanami pemereNdu i tengah-tengah geluh kami. Alu bage, Tuhan, malem ate kami, terpuji Kam. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerina kesehatan i tengah-tengah perpulungenNdu, bage pe khususna tim medis i tengah-tengah bangsa negara kami. Terlebih, Tuhan, tim medis i tengah-tengah runggunNdu si enggo erdahin guna mengaturken kerina tim Satgas COVID-19. Malem ate kami, Tuhan, tek kami, Kam, Tuhan, si masu-masu kerina tim medis, bage pe, Tuhan, perpulungenNdu si terdampak COVID-19 enda. Tuhan, mekuah ateNdu, Bapa, adi lit ia i bas perawatan i rumah sakit. Kam, Tuhan, si masu-masu kerina perawatan, tambah bage pe, Tuhan, para dokter ras perawat. Kam, Tuhan, si tetap ulu i bas perpulungenNdu, gelah banci ia sehat i bas pasu-pasu. Mekuah ateNdu, Bapa. Ku bas tanNdu desken kami, aminna pe la igelar kami sada persada, baik irawat i rumah sakit, bage pe irawat i rumah. Tuhan, Kam, Tuhan, si tetap mereken kesehatan man kami. Terkhusus, Tuhan, ertoto kami nandangi perpulungenNdu, senina turang kami, Nande Kesia Ginting, Boru Hutagalung. Sangana gundari irawat rumah sakit, ada malik ruang ICU. Bapa, labo teh kami, Tuhan, kai kin penakit si ngendaken kula si Tuhan kami. E maka pengendes kami kuasaNdu. Gelah erdahinlah, Tuhan, kuasaNdu nandangi si Tuhan kami. Janah tek kami, o Tuhan, belinen kap kuasaNdu asangken kerina penakit i tengah-tengah pertibi enda. E maka i bas gelarNdu tek kami, Bapa, senina turang kami enda. I bas paksana, i bas sura-suraNdu ras rencanandu, Tuhan, ia banci sehat. Bage pe, Tuhan, perpulungenNdu si la igelar kami. Kam, Tuhan, tetap masu-masu. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Erbage-bage, Tuhan, pemereNdu nandangi kami, dan erbage-bage pe, Tuhan, talenta si iberekenNdu man kami. Erbage-bage pe, Tuhan, perbeben i tengah-tengah geluh kami, perpulungenNdu Simpang Maren enda. Kam Tuhan si tetap pegege kami, mereken si erpang pulah man kami, gelah tuhu-tuhu banci kami dalan wari-wari kami ku bas wari si reh. Terkhusus Tuhan, i bas perpulungen si pemarenda, Kam Tuhan si masu-masu kerina pendahin, bage pe usaha. Gelah reh ukurna Tuhan, i bas ngataken bujur ku hadapenNdu. I tengah-tengah gerejaNdu, bage pe tole i hadapen Tuhan. Tuhan, enda toto sembah kami, janah tek kami. I bas kerina pemereNdu, banci kaloken kami, asa ukur ras kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, ertoto kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis, perpadanen ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tuhu enggo tangkas man banta kerna pemere Dibata mbelin kal man banta kerina. E maka, jaga dingen pebelinlah kinitekenta man Tuhan Dibata, gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken. Erpadan kami, o Tuhan, tetap setia erkiniteken, gelah ras-rasna kami ngaloken dingen ngenanami kerina pemereNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 386, bagin si pemena ras si peduaken. Ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Aloken pasu-pasu i bas Dibata nari, dalankenlah si ngena ateNa. Guna jadi gegehndu, isehken pasu-pasu Tuhan man bandu kerina. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. bas pelaksanaan rekaman kami enggo erdalan alu mehuli, Bapa. Bapa, i jenda kami ertoto man kerina si laksanaken wari si peempat enda enggo erdalan alu mehuli. Kami ertoto, Bapa, gelah dapat guna kami i bas minggu-minggu si reh guna pelayanan-pelayanan i bas pekan keluarga kami i bas pelaksanaan enda. Enda Bapa, Bapa, pertoton kami Tuhan, sehken kami i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu, Tuhan. Amin. Amin.